kuan kalipayon. Iti ba nga mga sangkay nga babae na nalilipay talaga ira. May talaga nira kalipayon, ada talaga tira happiness. Oo. Happiness talaga ira kalipayon. Thank you so much. Last song namon amon original composition gihapon. Available na kapisa na nga mga music platform. Hello. Hi. Ay pagkuha. Ano ka mangyayaan? Title ini Pastrana Girl. Ino rin taga Pastrana. Shoutoutan namon sa mga grupo. Wala talaga pagkakani. Kay Katbari yan na. Bari talaga yan. O lagi nagtinuan kita to. Makaluway gud kita nga. Ang bigla aton niya. Lagyon ni Tiatil. Wala pagkakani. Wala pagkapanhensaw kagi. Sorry mo. Katbari man yan na. Labot na ito. Wala pa man magbari. Wala para sahi. Sorry yan. Harayo man niya. Kami lanay. Pero kaya ito. Title ini. Kanimo sa to, Clarissa, kay naghatag yung pandugang. Oh, thank you. Clarissa. Sana damot umabot nga pandugang. Nagpaparking ka, Clarissa. Familiar? Wow, naghatag yung 40 horse. Hindi mo dito mahatag yung atin 140 para 100 horse. Kay 180 red horse ito. Oh, 180 na? Oo. Malayon. Oo. Nga tanan na igbaw. Except na lagkuan na ubos. Amo lahat na ubos. Sige ha, i-title ni Pastrana Girl. Yan yung taga Pastrana. Oh, hino taga Pastrana din hi. Kay kung may dali taga Pastrana, pwede maganda magpakyaw nga to. Para tula. Kaya pa uli, kaya wala sa yan. Last song naman ni ha, latong kabido ha. Hey, hey! Pastrana Girl, available bisan din nga. Music platform. Shoutout kang badikan di rin na paparking nga to dito. Once again, Lyrical Dine alongside Chris Sharikay, Waray Hitsunere. Na na na, hey, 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 ibuta, style. Na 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 na. Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na. Oh oh oh. Na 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 na. Hey, Inglesera nga taga Pastrana. Inglesera nga daraga, nagilala ko hiya. Habong tuhan Pastrana, nanasagay kuha disco. Makaritiya magchacha, the best niya pumorma. Pagkat hilingin ka, naganganga. Totoo ba sana abot ka na? Maupul duda kain, sige din kitang duha. Habol din si Jerosel, borderline 15 pa. Naglalaway ako. Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na. Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na. Ah ah ah. Na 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 na. Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na. Hey. Ah ah ah. Isa nga babae nga kakaiba it beauty pareho kan Sara. Kan Sara Labati. Sagay ko pwede ko boting ka so you ngalong ko. Nag-disco, tapo-tapo. Ikaw na kagaw, naranggat bagat laniban. Pagkakat from out of town, nakakasilot panulutan. Ikaw lang na lang kahairan at tanan. Naglalaway ako. Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na. Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na. Oh oh oh. Na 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 na. Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na. Oh oh oh. Hanag na kaniya una ko Amerikana kay mabusag ka. Maupayan accent, ang nipon may absent. Bulawit din buhok pero butuon ka. Hiyay! Agad! Hiyay! Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na. Oh oh oh. Na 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 na. Inglesera nga taga Pastrana. Na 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 na.
you so much sa iyo. Yeah, Rabo na burrito! Kunwari ka mo din eh. Ato ka mo yung malay. Promise. Thank you so much. Kami ang Robot